Nabi Muhammad itu menyuruh sahabat Nabi itu menjaga papan, papantang. Ya kalau papantang, orang batukan jangan makan kentalo, kacang, rambutan, durian, tiwa zako. Ya jatahnya itu. Ya kalau lawan soklat, iya ya. Namun batukan soklat dimakan, rambutan dimakan, durian dihantuk, panas dimakan juga, kacang dipontong aja bersama. Kalau ada keseh aja nang kehabisannya. Iya tak kehabisannya. Yang dokter nggak sanggup lagi. Ada dokter yang punya tempat sedikit, ya dokter kalau ada penyakit ini. Kenapa mau dibak penyakit itu kan ada daerah moyangnya maharau sudah. Kenapa menang rambutan bisa menjuluk serongonan? Maka sudah batukan menturun mangga. Intalu atau jubana muntah. Sudah batukan. Madu kinung banar. Sudah batukan. Apa ada pada kisah lagi?